Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг паддзахадон ансамбль Симды солисткӕтӕй сӕ иу, курдиатджын ӕмӕ цымыдисон адӕймаг Хуссар Ирыстоны, афтӕ ма Цӕцӕны ӕмӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ Санахъоты Жанна. Нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты уый фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сын радзырдта, цӕмӕн равзӕрста кафӕджы професси, цы кӕфтытӕ йын сты иуыл ӕввахсдӕр ӕмӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ аивадон фӕндты тыххӕй. Бакодта сын уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ фӕсивӕдӕн рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бон хорз, Жанна. Мӕ бон хорз, Сабина. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй ӕрбацыдтӕ. Абон дын фембӕлдис ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ гомзӕрдӕимӕ куы рбацӕуай, куы дӕ фӕнда сывӕллӕттимӕ аныхас кӕнын, уӕд стыр диалог рауайдзӕн. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ бон хорз, Жанна. Мӕ ном Хуыгаты Лера. Радзур ма цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Райгуырдтӕн горӕт Цхинвалы. Тынг уӕззау рӕстӕджытӕ уыди, хӕстон рӕстӕджытӕ. Разный скъолатӕм цыдтӕн, седьмоймӕ, стӕй восьмоймӕ, уӕд ма восьмой скъола дӕр уыди. Стӕй скъола-интернатмӕ. Мӕ мад уым куыста, мӕ куыд зонут уӕхӕдӕг, афтӕ. Мӕ фыд тынг фӕндын байдайы, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ сӕ фарсмӕ ӕввахсдӕр уой, тем более хӕццӕ рӕстӕг уыди, хӕстон рӕстӕг, мӕгуыр рӕстӕг. Ахуыр дӕр уым фӕдӕн фарастӕм къласы онг, уырдыгӕй ацыдтӕн Зӕджыхъӕумӕ ахуыр кӕнынмӕ мӕ профессийы хаххыл. Нырма ам ахуыр кодтон третий классӕй фӕстӕмӕ хореографион скъолайы. Мирс Мухтарович Шавлухов, мӕрдты рухсаг уӕд, мӕ фыццаг кафты ахуыргӕнӕг. Уый мын ӕвӕццӕгӕн бауарзын кодта афтӕ тынг ацы кафты хахх, ацы кафты рӕсугъддзинад. Уым фӕсахуыр кодтон авд азы, стӕй ацыдтӕн Зӕджыхъӕумӕ, уым дӕр колледж культуры ис, уым дӕр хореографион хаххыл, уым дӕр фондз азы фӕсахуыр кодтон ӕмӕ ӕрцыдтӕн. Уымӕй фӕстӕмӕ кусын ансамбль Симд-ы. Уый дӕр бынтон случайный хабар уыди, уый тыххӕй мӕ ӕрсадтӕн просто каникултӕм, баулӕфынмӕ ахуыры фӕстӕ. Сырх дипломыл фӕдӕн, тынг амондджын уыдтӕн. Мӕ фӕндыди аулӕфын, фӕлӕ Зӕджыхъӕуы тынг бирӕ предложенитӕ уыди мын. Кафты хахы, в том числе кӕм ахуыр кодтон мӕхӕдӕг, уым сӕ фӕндыди, цӕмӕй баззайон, ахуыргӕнӕгӕй сӕм кусон. Госансамблы алантӕм мӕ хуыдтой. Ну, уыди мын бирӕ гӕнӕнтӕ мӕхи уым аивады ссарын. Фӕлӕ ахӕм та мӕ фӕхуыдта ансамблмӕ Шевидович. Печенов наш любимый мӕрдты рухсаг уӕд. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ алчидӕр зоны уыцы адӕймагы. Геннадий Шевидовичы уый нӕ ӕрбахуыдта ме мбалимӕ Симдмӕ. Зырдтон ын, зӕгъын, цъус рӕстӕгмӕ ӕрсыдтӕн. Нӕй, уӕддӕр, дам, ӕрбасуй иу цъус афтӕ, дӕхи фен, фен, дам, ансамбль цы у. Ӕмӕ иу цъус басыдтӕн ӕмӕ баззадтӕн. Афтӕ уыди йӕ хабар, уый тыххӕй мӕ уый уыди уарзондзинад ӕвӕццӕгӕн, фыццаг мӕ бахастӕй. Афтӕ, афтӕтӕ уыди. Жанна, цы корӕй фӕстӕмӕ кафыс ӕмӕ дӕхи фӕндон уыд кафӕг суӕвын? Ой, ой, уый херы ницы алшы дӕр, сывӕллӕттӕн алшы гӕнӕнтӕ дӕр, студиятӕ, кружоктӕ, алы скъолайы дӕр цыдӕртӕй. Сымахӕн ис фадат мӕ кӕй фӕнды кафын, кӕй фӕнды зарын, бассӕуат-мӕ уӕхи спроб кӕнтӕй схонон или куыд, алы хъуыддагыл дӕр уӕхи фенат. Мӕ рӕстӕджы цъус ӕндӕрхуызон уыди, нӕ уыди сывӕллӕттӕн бирӕ гӕнӕнтӕ. Ӕмӕ третий классы, ӕртыккӕгӕм классы уыдтӕн ӕмӕ йӕ фехъуыстон, тынг мӕ фӕндыди тынг ирон кафтмӕ бацӕуын, фӕлӕ нӕ уыди кӕдӕм, куыд. Ӕмӕ фехъуыстон ӕмӕ байгом и хореографион скъола, Шавлохов Мельс бакодта, профессионал. Ӕмӕ, конечно, мӕ мады сунгӕджы кодтон бакӕммӕ, бакӕммӕ. Басадастӕн мӕ, уже набор нал уыди, не суспевать кодтам. Фӕлӕ афтӕ тыхст уыдтӕн, ӕмӕ кӕуылдӕрты, куыддӕрты сте разындис мӕ мӕ фыд Санахъоты Георгий Федорович, мӕрдты рухсаг уӕд, разындысты ӕмбӕлттӕ, рагон ӕмбӕлттӕ. Ӕмӕ йӕм бахатыди тынг зӕрдиагӕй, дам ӕй фӕнды ас сывӕллон, дам, фынӕй нал фӕразы, кӕй нӕ бахаудтон, тынг переживать кодтон мӕ. Стӕй мын иу цъус афтӕмӕй райста, испытательный срок мын радта. Мӕ стӕй федта, зӕрдӕйӕ кӕй тырнын, кӕй мӕ фӕнды базонын бирӕ цыдӕртӕ схаххыл ӕмӕ ӕви уыди мӕ мӕ уарзондзинад Ирыны онг алцыдӕр. Цас рӕстӕг кусыс паддзахадон ансамбль «Симд»-ы? «Симд»-ы кусын иу гыццыл сухӕй дыууын азы. Нӕ зонын, куыд уын ӕй бамбарын кӕнон, фӕлӕ Гӕнӕнимӕ уыцы моменты куы басыдтӕн Симдмӕ, уӕд чи уыди ахӕм адӕм, кӕдонмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстон мӕ профессийӕйы дӕр. Ахӕм руководитель чи уыди, Бичинов Геннадий Шевидович, кӕсы йӕ куыстыл, йӕ куыстӕн йӕ зӕрдӕ нӕ хӕлӕг кодта. Уӕдиджы ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, кӕдон тынг уӕззау рӕстӕджыты нӕ нисӕмӕй, афтӕ зӕгъӕм, нӕ отопленитӕй, нӕ условитӕй, нӕ мыздтӕй сӕ уддӕр-иу систой ӕмӕ-иу афтӕ куыстой. Мӕ уыцы хабармӕ мӕнӕн уыди тынг стыр стимул. Цӕмӕй бамбарон, цы у Симд. Симд у стыр отдельный, отдельный дом, отдельное царство, если можно так сказать, в котором вот бахызтӕ ӕмӕ йӕ куыннӕ бауарзай, дӕ удджы куыннӕ радтай, дӕ бон цы у, дӕ зӕрдӕйы срӕсугъддзинад уый куыннӕ равдисай, уӕд дзы дӕ бон нӕдӕр суджини. Мӕ афтӕ Ирынмӕ джы кусын тынг бирӕ, уый дӕр ма кӕмӕн зӕгъут. Стыр бузныг. Мӕ ном Хазарян Аделина ӕмӕ мӕм ис иу фарста. Иу ӕввахсдӕр дын цы кӕфтытӕ сты? Кӕфтытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы дӕр мын у тынг зынаргъ. Ӕгӕрыстӕмӕй ирон кафты афтӕ бирӕ, куыд ӕй зӕгъон, ӕртӕстӕ. Симд, хонгӕ, зилгӕ. Уыдон алчидӕр хъуамӕ зона, йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы. Фӕлӕ уӕддӕр кафгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр окӕнджын, алцыдӕр. Фӕлӕ уарзын фылдӕр тагъд кӕфтытӕ. Дӕ бон хорз, Жанна. Мӕ ном хуыйны Джиоты Руслан ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Фыццаг хатт куы рахызтӕ сценӕмӕ, уӕд дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыди? Уыдон хъуыды кӕныс? Тынг хорз фарста у. Мӕнӕн мӕ бон у иустӕр зӕгъын. Фыццаг хатт куыд уыди мӕ рахызт ӕмӕ мын сынкъарӕнтӕ уыди, цы эмоциятӕ, уыдон мын ирын дӕр вӕййынц алкуы дӕр. Нӕй гӕнӕн зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ артисттӕн ӕмӕ мӕнӕ кӕддӕр афтӕ ирын та мын афтӕ уверенность нӕ алы хатт дӕр мын мидӕгӕй алцыдӕр мӕ мӕ зӕрдӕ сынкъуысы, сызмӕлын нӕхъӕнӕй алкуыдӕр мын вӕййы тынг эмоциональный стӕр подъем или куыд ӕй схонон, ӕмӕ уже куы рахизын, уже кафын куы райдайын, уӕд мын ӕрсабыр вӕййы, уӕд мын кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм ассӕуы, ӕмӕ уый вӕййы тынг диссаг. Ӕмӕ мӕ фыццаг хатт куыд уыди, ирын дӕр мын вӕййы, алкуыдӕр афтӕ. Куыннӕ мын вӕййы, значит, мӕхицӕн зӕгъын, афтӕ тынг куыддӕр вӕййы, ной нал хатт адӕймагӕн иухуызон нӕ вӕййы. Фӕлӕ мын стыр волнение куыннӕ вӕййы, стыр, стыр эмоцийӕ, уӕд мӕм афтӕ кӕсын байдайы мӕ уый концерт мын нӕ уыди тынг ӕвзӕр, тынг стӕй тынг самокритичный дӕн, мӕхи тынг алыхуызон дӕр, алырдыгӕй дӕр кафты хъуамӕ хатон, ӕмбарон саразын, уый зӕрдӕйӕ хъуамӕ аразон, мӕнчы уый куыннӕ вӕййы, уӕд значит не удался концерт, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕг артисттӕн, мӕ мӕнг артист артист нӕу, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, алкуыдӕр хъуамӕ уа хӕусы мӕнӕ тыхстдзинад, фӕлӕ йӕ диссаг дӕр уый мидӕг и, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ йӕ рӕсугъддзинад дӕр, мӕ хӕудон, хӕусы эмоциятӕ дӕ бон куы уа профессионалон руаджы уверенность кафты мидӕг саразыс, уый мидӕг куы йӕ зонай, куыдӕй хъуамӕ кӕдӕм снаправить кӕнай, мӕн афтӕ куыд Речка у нӕ, мӕ растырдӕм нӕ сӕуы или та раивылдта, мӕ раст фӕндагыл куы азай. Хӕусы волнение у тынг рӕсугъд, мӕ тынг диссаг. Уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, алы артист дӕр сӕры мӕ уарзы йӕ професси. Стыр бузныг. Дӕ бинонтӕй ма искӕй цардвӕндаг баст у аивадимӕ? Кафтимӕ нӕй, фӕлӕ мӕ бон у зӕгъын, мӕ мӕ бинонтӕ иуылдӕр уыдысты люди искусства. Кӕд гӕнӕн афтӕ зӕгъын, мӕ мад дӕр музыкаты ахуыргӕнӕг уыди, мӕ фыд дӕр фыссӕг, тынг уарзта тынг уарзта хореография, тынг уарзта пьесӕтӕ, тынг мӕм афтӕ кӕсы, мӕ искусствойы нӕй мӕн афтӕ чутки хахх, мӕнӕ иу кафт, иу зард, иу музыкӕ ӕмӕ по отдельности сты куыддӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ иуылдӕр сты сӕхи мидӕг афтӕ хӕццӕ ӕмӕ нӕ иуӕй иннӕ никуыд. Мӕм афтӕ кӕсы мӕ уойы. Мӕм афтӕ кӕсы мӕ уойы, уый тыххӕй мӕ музыкӕ дӕр мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ мады уыдтон, куыд уарзта йӕ хъуыддаг, куыд куыста сывӕллӕттимӕ, хур дӕр ын уыди интернат скъолайы тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ-иу сӕ уыдтон, заргӕ дӕр-иу фӕкодтон. Фӕлӕ нӕй. Кафтырдӕм мӕхи радтон. Ӕз дӕн Лауиты Виктория ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Дӕ профессионалон архайдӕй ӕмӕ дын цы хобби ис? Кафты йеддӕмӕ мӕ хобби нӕй. Уарзын фӕрсын, тынг уарзын фӕрсын. Хъыгагӕн мын цъус рӕстӕги, фӕстаг рӕстӕджыты тынг уарзын афтӕ, мачи мӕ дара, мӕ чингуытӕ, кӕдон уарзын бирӕ мӕм ис. Мӕ фӕрсын, нӕ уарзын хӕхтӕм ссӕуын, кӕдӕмдӕртӕ, стӕртӕ, уыйас ызмӕлын, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды мӕ постоянно афтӕ тынг темпыл ссӕуын сӕрды. Стӕй зын профессия у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мын рӕстӕг куы вӕййы, уӕд Ницы хобби мӕ хъӕуы, ницы мӕ интерес кӕны. Афтӕ мӕхи сӕнон, мачи мӕ чи сдара, мӕ улӕфын, мӕ чингуытӕ. Дӕ бон хорз, мӕ ном Пухаты Инна. Чысылӕй дын цы бӕллиц уыди, уый дын сӕххӕст и? Мӕ бӕллиц алкуыдӕр уыди кафт, гӕнӕнимӕ цъус банальнӕгонд журӕн, фӕлӕ мӕ тынгӕй зыдтон, алкуыдӕр ӕй зыдтон, мӕ мӕ фӕнды кафын. Вот мӕхи куы бамбӕрстон, мӕхи куыд хатыдтӕн сӕрды, алкуыдӕр ӕй зыдтон, мӕ мӕ фӕнды усы хаххыл ссӕуын, кафын, базонын, куыд у кафты хабар, сӕ мидӕги йӕ мидиуӕг, йӕ къорентӕ, йӕ алцыдӕр кафтимӕ. Никуы мӕм уыди афтӕ выбор, мин сывӕллӕттӕн стыр выбортӕй хъуыды кӕнын байдайын чурдӕм, ардӕм, куыддӕрты. Нӕ, алкуыдӕр ӕй зыдтон, смӕ хъӕуы уый. Жанна, дӕ бон хорз. Мӕ ном Плиты Денис. Ахӕм фарста мӕм ис. Цӕмӕй кафӕг йӕ формӕ ма фесӕфа, цы хъӕуы саразын? Форма цӕмӕй ма фесӕфай, уый тыххӕй хъуамӕ кусай. Тынг. Хъуамӕ дӕхицӕн ма тӕригъӕд кӕнай, хъуамӕ дӕхи ма равар-бавар кӕнай цыдӕр условиты мӕ куыддӕр. Хъуамӕ кусай дӕ тых дӕ бонтӕй, дӕ зӕрдӕ, дӕ удыуагӕй, дӕхи хъуамӕ уыцы момент залы алы бон дӕр тынг монотонный куыст у, бирӕджы бафӕллай сразу, кӕйдӕрты нал фӕнды, чидӕр сахуыр вӕййы йӕхи сайын, ӕрбасумафтӕ, вполнаг йӕ хонӕм, вполнаг истӕр та чаразмӕ хай бунта амардтон. Нӕ, афтӕ куы кӕнай, уӕд форма и я не только имею в виду в физическом плане, форма у алцыдӕр, дӕ бон куыд у, дӕ выносливость. Хъуамӕ дӕхицӕн ма тӕригъӕд кӕнай. Мӕ уӕджы формӕйы алкуыдӕр, любой хъуыддагы дӕр уверенный дӕн. Мадеков форсоухам. Ныридӕгӕн Симд йӕхи гастрольтӕм цӕттӕ кӕны. Ой, ой, тынг бирӕ гастрольтӕм. Азтӕккӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хистӕртӕн, кӕсӕтӕ нурагӕй кусын мӕ бирӕ федтон, бирӕ хуызон хабӕрттӕ. Фӕлӕ артист у уӕддӕр концерттӕй, артист у выездтӕй, дӕхи куыд равдисай, кӕм равдисай. Стӕй нӕм Ирани бирӕ дӕр нӕ зӕгъдзӕн, фылдӕр почти 100% нӕм и молодежь. Ӕмӕ уыдонӕн практикӕ куыннӕ уа, ацы хъуыддаг сӕхи концертты куыннӕ сфысой, зӕгъӕм, афтӕ куыннӕ бафӕлварой, алыхуызон неожиданностӕм сӕттӕ куыннӕ уой, уӕд уыдзӕн концерттӕ нын уыди бирӕ. Хам дӕр нын ис асымӕй хам, стӕй ма йӕ райдаугӕ нын Зӕджыхъӕу, Луганск, Моздок, стӕй уым дарддӕр бирӕ-бирӕ горӕттӕ, Дербент, Махачкала. В общем, ӕвдисдзыстӕм, хӕсдзыстӕм Симды кад ӕмӕ рӕсугъддзинад тынг бирӕ горӕттӕм. Нӕуи дӕр нӕ зонын, чи фӕлӕ ноджыдӕр. Ӕз дӕн Пӕрӕстаты Тамила, ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста: радзур ма нын гастролты рӕстӕгӕй исты ирд цау, кӕцы дӕ никуы нӕ ферох уыдзӕн? Уыйас уыдысты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ никуы ферох уыдзӕн мӕ фыццаг хатт заслуженность куы райстон уыцы гастрольтӕ. Уый нын уыди ансамбль Кавказ, Абхазы ансамблимӕ ардӕм ссыдысты. Ӕмӕ нын стӕй уыди турне горӕттыл азылдыстӕм махӕй байдаугӕ Цхинвал, Зӕджыхъӕумӕ, уым дарддӕр Нальчик, Моздок, не Моздок, фӕлӕ Майкоп, бирӕ горӕтты. Ӕмӕ Абхазы онг ныххӕццӕ стӕм. Авд концерт нын уыди, кӕд ма раст хъуыды кӕнын. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ мын Абхазы скад кодтой схорзӕхджын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ ну, саскафыдтӕн, нӕ хъуыды кӕнын, гӕнӕнимӕ 10 азы бынтон уый дӕр нӕ уыдаид раст зӕгъгӕ, нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ мӕм мӕнмӕ касти уый молодой дӕр уыдтӕн, мӕ мӕм цъус стӕр афтӕ мечтагонд касти. Нӕма алы артист дӕр хъуамӕ сӕмӕ дӕр ссӕуа, стӕр цилтӕм, стӕр фӕндтӕм. Ӕмӕ мын афтӕ кӕй схорзӕхджынмӕ кодтой, уый уыди тынг неожиданный момент мӕ сӕрды ӕмӕ тынг приятный, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, гастрольтӕ уыцы момент раздӕры гастрольтӕй тынг бахъуыды кодтон. Уый тыххӕй мӕ уыдтӕн нырма молодой кафӕг ӕмӕ мӕм уый тынг цыдӕр важный фӕкасти сӕрды. Гастролты цы бӕстӕты уыдтӕ, Жанна, уыдонӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Бирӕ бӕстӕты уыдтӕн, Уырысы горӕтты тынг бирӕ кӕмдӕрты, Кавказы горӕтты бирӕ кӕмдӕрты. Фӕлӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, сосфӕндыйджы нӕ уыдтӕн. Иу къуыри уа, дыууӕ бон уа, иу бон уа, уӕддӕр мӕ фӕндыди хӕдзармӕ, нӕхимӕ, Цхинвалмӕ. Уый тыххӕй мӕ гӕнӕн и нӕ иунӕн уыди Чечняйы хуызӕн стӕр диссӕгтӕ, Москвайы хуызӕн небоскребтӕ, цыдӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр зынаргъ уыди дӕхи гыццыл Чъребо. Фадат дын куы уайд, уӕд фыццаг рады кӕдӕм ацӕуис балцы? Мӕ фӕндид ахӕм фӕсарӕнтӕн. Уый тыххӕй мӕ уым никуы уыдтӕн ӕмӕ фӕрсгӕ та бирӕ кодтон. Бирӕ рӕсугъд горӕтты тыххӕй, бирӕ рӕсугъд бӕстӕты тыххӕй. Мӕ мӕ уый тынг фӕндид фенын, апутешествовать кӕнын иунӕй бирӕ рӕттӕм мӕ фӕндид афтӕ проездом, не навсегда. Фенын сын сӕ культурӕ. Тынг интерес мӕм кӕсы бирӕ адӕмы кӕфтытӕ. Афтӕ сӕ теоретически зонын, кафгӕ дӕр сӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ фӕндид фенын, куыдӕй алы адӕймаг дӕр уӕддӕр гӕни акафын ӕндӕр национальности кафт. Гӕни акафын сфӕнды дӕр, чифӕнды дӕр любой кафӕггӕнӕг материалӕн ратт ӕмӕ исполнит. Фӕлӕ алы кафтӕн дӕр, алы нацийӕн дӕр йӕхи мӕн афтӕ стӕр гыццыл мидӕгӕй сӕхуыдтӕг сызонынч ӕви мах симд куыд акафӕм, симд йӕ бон никӕмӕн у акафын. Ӕмбисонд Игорь Моисеев, уырыссаг величайший хореограф, мне кажется, современности. Алы нацийы кафт дӕр ӕм и, алы кафт дӕр. Ӕмӕ йӕ симд фӕндыди сӕвӕрын. Ӕмӕ йӕ бон нӕ уыди артисттӕн ӕй бамбарын кӕнын, куыд ӕй хъӕуы, никуыд ӕй хӕусы мӕнӕ мах куыд рахизӕм, ӕусы отношение, ӕусы гордость, ӕусы характер, внутренний тых. Вот не саразыс, казалось бы, не саразыс, фӕлӕ иу кафты мидӕг уыйас энергия хӕссы сӕ мӕ сӕ бон нӕ уыди уый равдисын. Уый тыххӕй мӕ не мбӕрстой. Махӕн, махӕн нӕ тугы ивӕджыгӕн. Мӕ мӕ уый тынг, тынг интерес мӕм кӕсы цыдӕр кӕфтытӕй, испанскитӕ, итальянскитӕ, вот уыдон мӕм тынг, уый тыххӕй мӕ сӕ тынг цыдӕр энергетика вӕййын байдайы. Мӕ мӕ фӕндид бакӕсын, фылдӕр мӕ уый тыххӕй фӕндид фенын бирӕ горӕттӕ. Мӕ ном у Хъазиты Виктория ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста: Дӕ куысты мидӕг дӕ цы мотиваци кӕны ӕмӕ дзы иууыл тынгдӕр цӕмӕй исыс ӕхцондзинад? Мотиваци мӕ кӕны результат. Алкуы дӕр. Уый тыххӕй ма мӕм афтӕ фӕзӕгъын, что дам вечно недовольный дӕ, даже дам хорз куы вӕййы, дам недовольный дӕ. Алкуы дӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ исты куы саразай, мӕ рӕсугъд куы уайа, хорз куы уайа, уӕддӕр ма йын хуыздӕр саразӕни, уӕддӕр ма йӕ ӕндӕр кӕсӕйдӕр, ӕндӕр фарсӕй бакӕсӕни, ӕндӕр хуызон раргом кӕнын. Афтӕ мӕм кӕсын байдайы ӕмӕ уӕддӕр ма цыдӕр гӕнӕн ис саразын. Уый мӕ алкуыдӕр мотиваци кӕны хуыздӕрӕй, хуыздӕрӕй, хуыздӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыфӕнды куыстӕн айдагъ кафтыл нӕ, любой хъуыддагыл дӕр хӕст куы уай, цыфӕнды дӕр ма аразай, хъуамӕ уарзай уыцы хъуыддаг. Мӕ дын уӕд мотиваци дӕр уыджын, уӕд дын цель дӕр уыджын, уӕд ӕй ӕмбарджынӕ, кӕдӕм дӕ хъӕуы ссӕуын, ӕмӕ дӕм тагъддӕр уыджыни. Куыннӕ дӕ фӕнда тыххӕй цыдӕр аразын, уӕд фӕлтау нӕ алкуыдӕр фӕзӕгъын, фӕлтау уыцы хъуыддагыл ма хъуамӕ ныххӕссай. Жанна, ды кусыс сывӕллӕттимӕ, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ райзӕрдӕ цӕуынц кафынмӕ. Ныридӕгӕн дын дӕм цас къорд архайы? Сывӕллӕттимӕ архайын мын афтӕ нӕ афтӕ зӕгъдзынӕн. Сывӕллӕттимӕ куыстон бирӕ скъолайы кружокы. Стӕй бирӕ рӕстӕг 8 азы ӕвӕццӕгӕн нал куыстон бирӕ. Сӕрды мыл зындзинӕдтӕ ссыди ӕмӕ мӕ зӕрдӕ цъус ӕрталынг и. Мӕ сывӕллон та у афтӕ. Йӕ размӕ куы ӕрбацӕуай, фӕндыди мӕ байдауын, фӕлӕ мӕ бон сайын нӕу. Сывӕллон та зӕрдӕ зоны, сфӕнды дыууӕзыл сӕуа, фондзазыл сӕуа, 15, зӕрдӕ хаты. Ӕмӕ-иу куы рбахызтӕн бирӕ хатт, мӕ-иу мын мӕ сыстӕм кӕсынчмӕ, дӕн та дӕ зӕрдӕ мард. Ӕмӕ ӕз бамбӕрстон, мӕ бон нӕу цыдӕр рӕстӕг. Цыдӕр рӕстӕг нал куыстон. Стӕй рӕстӕг цӕуы, уӕддӕр фарн хӕссы. Куыдфӕндыйӕ дӕр сфӕнды зындзинад ма сса адӕймагыл, хъуамӕ дарддӕр фидар уа. Стӕй мӕ бафӕндыди ввахс ӕмбал мын ис йемӕ ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтам дыууӕ группӕ нын сты. Гыццыл возраст ӕмӕ хистӕр классмӕ чи цӕуы, ахӕм чызджытӕ. Чызджытӕ нӕм айдагъ уый тыххӕй ма нӕм лӕппутӕ куыддӕр иугай-дыгай уыдысты мӕ куы ӕрбацыдысты мӕ куы федтой мӕ джайдагъ чызджытӕй, уӕд-иу сӕ ныфс нал бахастой. Тынг, тынг ӕхсызгон мын у, тынг сӕ уарзын. Адӕймагӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕхаты рӕстӕгимӕ. Раздӕр мын никуы уыди. Мӕрдты рухсаг уӕд Шавлухов Мельс Мухтарович ахуырӕй куы ӕрцыдтӕн, уӕд ӕй тынг фӕндыди мӕм ахуыргӕнӕгӕй ӕрбацӕуын. Цалдӕр хатти мӕм фӕзырдта. Фӕлӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, молодой уыдтӕн, мамӕ ӕндӕр ма не мбӕрстон, мӕ мӕ фӕнды искӕй истӕм ахуыр кӕнын, ӕви дӕр ӕй нӕ хатыдтӕн, ма мӕ мӕ зӕрдӕйы мӕ мӕ бон у исты раттын. Фӕлӕ ирон та хатын, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг дӕр цӕуы, азтӕ цӕуынц, ӕмӕ хатын мӕ мӕ бон у бирӕ раттын, бирӕ опыт мӕм ис, Бирӕ федтон кафт ӕмбарын. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды раттын сын, семӕ фӕныхас кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнӕгӕн тынг важный у шы фыццагдӕр дӕм сывӕллон куы рбацӕуа, уӕд ын бауарзын кӕнын, бауарзын кӕнын кафт, бамбарайа. Айдагъ мӕн афтӕ нӕ гӕнӕн ис лӕууын кӕнай сывӕллонмӕ сфӕндӕр сахуыр кӕнай любойы дӕр. Иу, дыууӕ движени, ӕртӕ движени, базонджын сӕ. Фӕлӕ мӕ фӕндын байдайа мӕ бауарзой, фӕхатой, саразын чуи. Просто афтӕ нӕ мӕ басумӕ агӕпп-гӕпп кӕмӕ расудтанцтӕм басыдтӕн, нӕ, фӕлӕ цӕмӕй ӕмбарой мӕ фӕхатой, мӕ уарзой саразын чуи. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чи мӕ миссирен ӕрбацӕуын, часӕуын хистӕр къласовтӕ бирӕ рӕстӕг нӕ фӕвӕййынц, уый тыххӕй мӕ кӕмӕн ахуыр фӕвӕййы, чи репетитортӕм, чи куыд. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цы фӕцӕуынц, уый фӕивынц. Тынг дзы федтон ахӕм моменттӕ. Фӕивынц, куыддӕр февзрослыйдӕр вӕййынц, куыддӕр ӕндӕрхуызон сӕстӕй бирӕ цӕмӕдӕрты ныхас дӕр бирӕ фӕкӕнын байдайӕм. Семӕ уый тыххӕй мӕ мӕ фӕнды мӕ сӕрды айдагъ кафт кӕнӕ, фӕлӕ бирӕ стӕртӕ бамбарой. Цы музыкалон стиль сӕ фылдӕр уарзын ӕмӕ чи сты уарзон артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ? Музыкаимӕ мын ис тынг уарзондзинад любоимӕ. То есть мӕнӕн мӕ бон хӕдзары дӕр бацӕуын, музыкӕ баиу кӕнын, мӕ мӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ дӕр афтӕ фӕчаразын. Алцыдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕн у важный, ӕвӕццӕгӕн, настроение. Настроениемӕ гӕсгӕ мӕ вӕййы цыдӕр моментмӕ сӕмӕ фӕнды хъусын. То есть гӕнӕн ис фӕндӕр уа классикӕйы минимум фӕхъусын. Мӕ хистӕр чызг мыл фӕхудын байдайы, мама дӕ сахъхъӕнӕй дам уже ахӕм музыкатӕм нӕ хъусынц. Нӕй мын четкий шедер разграничение у ирон уарзын или афтӕ, или айдагъ классика, по-разному всегда. Дӕ бон хорз, Жанна. Ӕз дӕн Плиты Сослан, ӕмӕ мӕм ис дыууӕ фарста. Дӕ уарзон фыссӕг ӕмӕ уацмыс? Мӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр фембӕлдӕ Хетӕгкаты Къостайы аивад, йӕ поэмӕтӕ, йӕ стихтӕ тынг диссаг мӕм кӕсы, тынг диссаг мӕм кӕсы, куыд гӕнӕн и, афтӕ рӕсугъд ирон ӕвзагыл бирӕ хаттӕй ивӕд бамбарын, куыд рӕсугъд у не взаг. Мӕ хъыгагӕн, мӕхицӕн дӕр фӕжурын, куыннӕ йыл зонӕм журын. Тынг хъыг мӕм кӕсы уыцы хабар. Фӕлӕ йӕ куыд уынын, афтӕ уӕддӕр кусынц адӕм, архайынц мӕнӕ ӕвзаг уа алкӕмӕй раздӕр. Ӕмӕ йыл журӕм, ӕмӕ йыл зонӕм журӕн, цӕмӕй нӕ фӕлтӕр дӕр зоной. Бирӕ хатт мӕхимӕ дӕр фӕмӕсты кӕнын, уый тыххӕй маст дӕр мӕ фӕндын байдайы рӕсугъд зӕгъын, куыддӕр хъуыды мӕм вӕййы тынг рӕсугъд, фӕлӕ йӕ мӕ бон афтӕ райхалын не свӕййы. Мӕнмӕ вӕййы зын. Сӕрибар рӕстӕг нын куы вӕййы, уӕд-иу ӕй куыд ӕрвитыс? Ӕвӕццӕгӕн ыл ӕрдӕбон уже загътон мӕ жуапп сӕрибар рӕстӕгмӕ вӕййы тынг цъус. Почти никуы. Выходнойты дӕр мын бирӕ хатт студияйы фӕкусын. Фӕлӕ куы вӕййы, иу бон дӕр куы вӕййы, дыууӕ бон, уӕд тынг уарзын цъус рӕстӕг иунӕгӕй уон, тынг уарзын адӕмимӕ, тынг зын у адӕмимӕ кусын. Постоянно стӕр общение хъуамӕ уай, постоянно алкӕй дӕр хъуамӕ бамбарай, куыддӕр мӕ адӕймаг уымӕй. Йӕхи фесафы цъус стӕрхуызон. Мӕ мӕ фӕндын байдайы мӕ хъуыдытимӕ, мӕ чиныгимӕ гыццыл афтӕ иунӕгӕй уым мӕ сӕрибар рӕстӕг куы вӕййы искуы, уӕд. Мӕ ном у Зассеты Кристинӕ. Зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иуыл тынгдӕр? Ӕртӕ миниуӕг кӕд у, мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕцы адӕймаг дӕр хъуамӕ уа адӕймагдзинад. Фыццагдӕр макуы хъуамӕ рох кӕнай. Сфӕнды бирӕ хатт сӕрды федтон ахӕм цыдӕртӕ мӕ-иу мӕнӕ ныхасмӕ зӕгъджен, мӕ хорз адӕймаг у, стӕй кӕмдӕр стӕр бынаты сбадти ӕви куыддӕр, ӕмӕ мӕн афтӕ фӕфӕлдӕхтой, алыхуызон цыдӕртӕ фесӕфта, сыджы уарзтон ахӕм адӕймаг уыди мын ӕмбӕлттӕ дӕр. Мӕ-иу не сфӕрӕзтой ахӕм моменттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллон уай, хистӕр карӕй уай, чифӕнды дӕр ма уай, лӕппу уай, чызг уай, фыццагдӕр дӕм хъуамӕ уа адӕймагдзинад. Ӕмбал уа, хион уа, зынын уа, ма йын уа, алкуыдӕр ын хъуамӕ дзурай раст. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕнмӕ раст мӕм афтӕ кӕсы. Уый тыххӕй мӕ куы фӕзӕгъынц, уым стӕр ложь во благо и ля-ля-ля, тӕстӕртӕ уыдӕттӕ не мбарын ӕз. Куыдфӕнды ӕз ме мбӕлттӕн дӕр, ӕмбӕлттӕ дӕр мын цъус и, можно сказать, вообще мын нӕй. В плане товарищей много, фӕлӕ мын ӕмбӕлттӕ иу ис, кӕсы дӕн мӕнӕ куыд мӕхимидӕг, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ сӕрды бирӕ федтон, афтӕ дӕр мӕ нӕ сфӕразы дружба дӕр, мӕ сыдӕр дӕр стӕр моменттӕ. Уый тыххӕй мӕм алы мбал уа, хион уа, уарзон адӕймаг уа, хӕуи мӕн у фыццагдӕр самый ахсджиаг ма фӕсай предательство. Вот этого не должно быть никогда и ни в чем. Ни с твоей, ни с другой стороны. Если вот это понимание есть, то адӕймаг ӕхсӕн де мбал уа, кӕд ӕвшы уважение уе кӕрӕдзимӕ, мӕ кӕрӕдзийӕн раст ныхас дзурат, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг раст. Ӕмӕ ӕртыккаг та Сфӕнды ма ссӕуа, тыхджын уай. Сӕ миниуӕг мӕм кӕсы, иуӕй хатт афтӕ вӕййы сӕрды, сымах дӕр уже стыртӕ стут. Алыхуызон дӕр фӕивы адӕймагы сӕрды. Мӕ иуӕй хатт вӕййы афтӕ мӕ дӕ иу минутмӕ сфӕнды дӕр кӕй не ссӕуа, нӕ? Сымах дӕр мӕ фӕнды мӕ ӕмбарат, мӕ уӕ зӕрдӕтӕм хӕссат. Гӕни уӕлӕмӕ стӕхай, гӕни бынмӕ рхауай иу моментмӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды мӕ алкуыдӕр ӕй зонат, мӕ алкуыдӕр уӕ зӕрдӕты тых ссарат-иу, алкуыдӕр. Вот дӕ бон нӕу, фӕлӕ хъуамӕ сыстай мӕ хӕри саразай, афтӕ бакӕнай, уым уай. Фидар сӕмӕй уӕм, ӕви мӕм кӕсы ӕртыккаг вопреки всему. Вот это очень важно, мне кажется, в жизни. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ цард фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ нӕхицӕй аразгӕ тынг бирӕ у, тынг. Сӕрд у куыд мӕн афтӕ беговой дорожка препятствийтимӕ. Ӕмӕ ды дӕ айдагъ дӕ сӕрды уыцы адӕймаг кӕсы йӕн йӕ боны суджин или агӕпп кӕнын сӕ сӕртыл ахизын, цыдӕр зындзинӕдтӕ дарддӕр цӕуын дӕ фӕндтӕм, дӕ хъуыдытӕм. Или та просто афтӕ сбадын мӕ зӕгъын нӕй, мӕ бон нӕу бафӕлладтӕн, ӕри ма сӕумӕ сбадон, мӕ сфӕнды дӕр уӕд. Нӕ, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сӕрды мидӕг нӕхицӕй у тынг бирӕ алкӕцы адӕймагӕй дӕр. Ды дӕхуыдтӕг дӕхи размӕ куы нӕ. Адӕймаг у куыд иу бон дӕм тых нӕй, дыккаг бон гӕнӕн ис, куыддӕр дӕхи взӕр хатай, ӕртыккаг бон дыл цыдӕр ссыди, фӕлӕ айдагъ дӕр ды, дӕхуӕдӕг дӕ, дӕхицӕн генерал дӕр, судья дӕр ӕмӕ алцыдӕр. Только человек сам себя может заставить проходить все трудности. Поэтому мӕм кӕсы афтӕ, что 99% мы можем сами себя делать в этой жизни, к чему-то стремиться даже. Да. Так. С Божьей помощью, конечно, все. Дунейы традицион къӕбицты хӕринӕгтӕй иуыл тынгдӕр кӕдон цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг та цы хӕринӕгтӕ уарзыс цӕттӕ кӕнын? Алыхуызон кухнятӕ федтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг интересный дӕр, фӕлӕ та мӕм уӕддӕр афтӕ кӕсы мӕджы мах хуызӕн хӕбизынтӕ никуы. Нӕхи адджын кухняйы сытӕгӕнӕн исаразын, уыдон никуы фенджынӕн ӕмӕ никуыдӕр фӕцыдысты иттӕг тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Сӕттӕ та алцыдӕр кӕнын, уарзын сӕттӕ кӕнын, рӕстӕг мын куы вӕййы, уӕд. Афтӕ зӕгъын, мӕ хорз вӕййы, адджын. Афтӕ определенно цыдӕр конкретный ницы, фӕлӕ уарзын афтӕ. Кухняйы дӕр ахазӕйничать кӕнын кӕддӕрты. Уӕ бон хорз, Жанна. Мӕ ном Джусойты Дмитрий. Мӕ иу фарста. Дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ уа? Дуне хъуамӕ уа ӕнӕхӕстӕй. Гӕнӕн ис, махӕй уыйас не мбарут, фӕлӕ мӕ фӕлтӕры, мӕнӕн мӕ поколение адӕм раздӕры тынг тынг уӕззау рӕстӕджытӕ уыди. Хӕстон рӕстӕджытӕ фехъуыстаиккат сӕ, зонут сӕ. Фӕсӕссыдыстӕм-иу скъолатӕм, мӕ-иу ӕхсӕнч горӕты. Мӕнӕм уже нормально кастис-иу бирӕ цыдӕртӕ. Сымах стут Ирӕн тынг амондджын, фыццагдӕр мӕнӕ мирное небо над головой для детей, для вас, для нас, для всех. Нӕ хӕстӕй, нӕ ковидтӕй, нӕ алыхуызон экзотический эпидемиятӕй. Сырд хъуамӕ уа рӕсугъд, мӕнмӕ гӕсгӕ. Адӕм кӕрӕдзи уарзой, цъусдӕр уа жестокость, ненависть. Бирӕ хатт сывӕллӕтты хсӕн дӕр фенын ахӕм моменттӕ ӕмӕ мӕнӕ афтӕ стыр неприятный моменттӕ ӕмӕ мын вӕййы зын. Мӕ сырд хъуамӕ уа рӕсугъд сымахӕн фыццагдӕр. Мӕ гӕсгӕ астӕккӕ искӕнӕн мӕ сымахӕй дӕр у аразгӕ ӕмӕ уыцы сырды срӕсугъд кӕнат. Любой сывӕллонӕй дӕр, любой адӕймагӕй дӕр, гыццылӕй, стырӕй, просто хъуамӕ добрый дӕр уат кӕрӕдзимӕ дӕр, уӕхиуӕттӕм, уе ввахс адӕммӕ, уе мбӕлттӕм. Бирӕ хатт стыр жестокий моменттӕ дӕр фенын, алкӕй дӕр фӕнды кӕдӕмдӕр лисын, уӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ. Мӕ сӕ бирӕ хатт ферох вӕййы, мӕ уый нӕу главный. Главный у дӕ фарсмӕ уый адӕм, кӕдоны уарзыс, кӕдон дӕ уарзынц. Ӕвӕццӕгӕн, уӕд диссаг уайд сырд. Иуылдӕр ӕй куы бамбариккой, уӕд. Мӕ ном у Тедеты Валерия. Мӕ мӕм ис ахӕм фарста. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Ӕвӕццӕгӕн ыл ӕрдӕбон загътон жуапп. Уый тыххӕй мӕ сӕрды алкӕмӕй фылдӕр аргъ кӕнын адӕймагдзинадӕн ӕмӕ преданностӕн, честностӕн. Подлый адӕм нӕ уарзын. Ис гъенӕгътау рӕстӕг ӕмӕ бирӕ хатт фенӕм мӕ иуӕй хатт фенӕн молодой адӕймаг вӕййы, гыццыл, мӕсуры. Ӕмӕ уыйас афтӕ мӕ нӕ фӕнды уыцы ныхас дӕр дзурын, фӕлӕ уыйас подлость, стӕр хиндзинад, стӕр мӕн афтӕ цыдӕртӕджы фенын мӕ вӕййын шока. Шока вӕййын ӕз взрослый адӕймаг сывӕллонӕй. Уый ппӕт ӕвзӕрстӕртӕджы фенын, ӕвзӕрсӕдӕрсы мӕн афтӕ мӕнӕ уе взагыл ӕй зӕгъджӕн, уый ппӕт ӕмбыдзинад. Афтӕ мӕ хуыздӕр бамбардзыстут сывӕллоны. Ӕмӕ вӕййын ужасы, ужасы вӕййын уый тыххӕй мӕ куыд, сӕмӕ кӕсай, фӕлӕ ис ахӕм моменттӕ. Вот ӕви нӕ фӕразын, нӕ фӕразын. Комкоммӕ ныхас сфӕраздзӕн куыдфӕндыйӕ дӕр, алыхуызонӕй дӕр дӕ бамбардзӕн, мӕ уд дӕр сылвасдзӕн, мӕ дын ӕй балӕвар кӕндзынӕн, комкоммӕ ныхасыл. Тоже мын кӕд зын у, тоже мын кӕд тынг зын у, сфӕраздзӕн ӕй, фӕлӕ мӕ хъӕуы раст ныхас. Фӕлӕ куы базонон сайды, куы йӕ базонон мӕн афтӕ цыдӕр фӕсфӕд афтӕ пъодыл ис дӕр митӕ уыдон нӕ фӕразын, мӕ сӕ нӕдӕр барын никӕмӕн. Дӕ бон хорз, мӕ ном Цхуырбаты Динӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у амондджын адӕймаг? Сӕрды ахӕм моменттӕ федтон, ӕмӕ-иу адӕймаг цӕмӕдӕр тырныдта, куыддӕртӕ фӕндыди, пълӕнттӕ арӕзта, тынг бирӕ хабӕртты-иу уыди, стӕй-иу цӕстфӕныкъуылдмӕ цыдӕр ссыди, мӕ всё, сау бахизӕд алкӕйдӕр. Йӕ пълӕнттӕн дӕр всё, йӕ сӕрды моменттыл дӕр всё, йӕ цыдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг у дӕ хиуӕттӕ, де ввахс адӕм, дӕхӕдӕг нӕниз куыстуты. Уый у стыр амонд. Особенно ирыны рӕстӕджы алыхуызон цыдӕртӕ, уыдтӕ болячкатӕ, болезнтӕ, неопознанныйтӕ, опознанныйтӕ. Уӕззау тынг. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд уӕ иуылдӕр, мӕ ус стыр амондӕй, уӕхӕдӕг дӕр, уӕ бинонтӕ дӕр хорзӕхджын уӕд. Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныххатыр кӕнис? Мичиган уый дӕр радтон жуапп. Нӕ ныххатыр кӕнджынӕн сайд никӕмӕн нӕ, нӕ уарзын. Мӕхӕдӕг дӕр иуӕй-иутӕ мӕ гӕн иуи тыххӕй уарзгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Комкоммӕ ныхас дзураг кӕй дӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ кӕсы, афтӕ мӕм кӕсы, мӕ раст у. Куысты уас фӕнды дӕр мӕ ныхас зӕгъын комкоммӕ. Мӕ алкӕй дӕр курын байдайын, афтӕ базурӕм, исты нӕй журинаг, исты нӕ фӕсти нӕ зӕрдӕмӕ куыддӕр ӕрбадӕм мӕ йыл аныхас кӕнӕм. Тайды мӕ фӕсвӕд митӕ нӕ уарзын, нӕ, нӕ барын. Ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ уарзон адӕймагӕн, ме мбалӕн бирӕ стӕртӕ мӕ бон у фӕбарын. Кӕмдӕр фӕрӕдийа, кӕмдӕр стӕр, ну, алцыдӕр вӕййы сорты, ничи у ничӕмӕй застрахованный, ничӕмӕй, алцыдӕр сорты вӕййы. Кӕй нистӕртӕ фӕбарон. Фӕлӕ мӕ целенаправленно адӕймаг куы сайа, уый нӕ ныббардзӕн никуы. Жанна, сӕрбӕрзонд дӕ ирон кӕй дӕ? Тынг надӕммӕ ис диссаджы миниуджытӕ. Гӕнӕнимӕ кӕмдӕр нӕм Цыдӕриддӕр вӕййы, ну рӕдыдтытӕ кӕмдӕр идеальный ничи у, в том числе нӕхъӕн адӕмӕй нӕй гӕнӕн ӕмӕ иудӕр сты идеальный тӕмӕджы ӕвзӕр ничи уыди кӕнӕ хорз алы адӕм дӕр вӕййы, фӕлӕ ӕз дӕн тынг сӕрбӕрзонд нӕ адӕмӕй. Нӕ гыццыл адӕм сасы схаста, сас фыдӕбӕттӕ, куыд мӕнӕ зындзинӕдтӕ, ацы хӕстыты нӕ лӕппутӕ тынг сӕрбӕрзонд дӕн, тынг. Мӕ мӕ тынг фӕнды ӕмӕ сымах дӕр алкуыдӕр ӕй зонут, что мӕнӕ Ирын кӕм цӕрут, уыцы гыццыл горӕт, уыцы гыццыл бӕстӕйы тыххӕй бирӕ сымах хуызӕн гыццыл лӕппутӕ, рӕсугъд лӕппутӕ, сӕрдмондаг лӕппутӕ сӕ сӕрд радтой тынг бирӕ. Мӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ алкуыдӕр хъуыды кӕнат, ӕмӕ сымах дӕр сӕрбӕрзонд уат. Ирын дӕр цӕуы хӕст, хъыгагӕн тынг бирӕ и нӕ лӕппутӕ ӕмӕ сӕхи тынг тынг достойно уынын кӕнынц. Мӕ сын Хуыцау ххуысгӕнӕг уӕд, алыхуызон дӕр фыдбылызӕй хызт ӕмӕ нӕнизӕй срыздӕхой. Ӕмӕ сын сыкад кӕнӕм сымахӕй райдаугӕ, сымах та ӕстӕй дарддӕр хъуамӕ уӕ сывӕллӕттӕн, уӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕн ӕви амонут. Ӕмӕ уӕ сӕрибар ӕрдӕбон сӕвзӕрдтам уӕ рӕсугъд диссаджы арф сӕрибар арвы тыххӕй бирӕтӕ радтой сӕ сӕрд ӕмӕ сын хъуамӕ аргъ кӕнат. Мӕ Ирын дӕр чи, уыдонӕн дӕр хъуамӕ уӕм сӕрбӕрзонд ӕмӕ нӕм ахӕм адӕми сылгоймӕгтӕ дӕр тынг бирӕ, нӕлгоймӕгтӕ, кӕстӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнджысты, афтӕ Ирыстоны зӕххы тыххӕй, хорздзинады тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ сараздзысты. Мӕ мӕ фӕнды ме зонад. Тынг сӕрбӕрзонд дӕн уый, тынг гордый дӕн мӕ ирон дӕн. Дӕ сомбон дӕр кофтимӕ бӕттыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уойӕ. Иу цъус ма мын срӕстӕги алы артистӕн дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хъуамӕ уа йӕхи самолюбие, скажем так, артиста. Куы фӕхатон ӕмӕ нал у мӕ боны кафты руаджы мӕ ныхас зӕгъыны, уӕд нӕ, фӕлӕ уӕддӕр аивадимӕ уыджын мӕ сӕрд. Уый тыххӕй мӕ мӕ ирын та тынг фӕнды сызонын уый молодежӕн, сывӕллӕттӕн дӕттын, цӕмӕй уыдон дӕр афтӕ бауарзой кафын тынг. Дӕ бон хорз, мӕ ном Къӕбысты Сослан. Культурӕйы сомбон цы хуызӕнӕй уыныс? Тыхджынӕй. Ӕз тӕккӕ, ну, симды кусын ӕмӕ уымӕй у мӕ бон зӕгъын афтӕ. Тынг рӕсугъд, тынг талантливый молодежь чи ирын тӕккӕ. Ӕмӕ мӕнӕ стыр ныфс и, стыр ныфс и, ӕмӕ культурӕйы сомбон Ваджини тынг ӕнтыстджын. Стыр плӕнттӕ ис, стыр бӕрзонд фӕндтӕ. Ӕмӕ сӕм хъӕуы тырнын, цӕуын, алкуыдӕр сын фӕзӕгъын, уӕхицӕн ма тӕригъӕд кӕнут. Фӕндаг систад, хай у стыр мӕ зын фӕндаг, фӕлӕ куы ссӕуат, уӕд йӕ хорздзинад дӕр, йӕ рӕсугъддзинад дӕр уым вӕййы зындзинӕдтимӕ иумӕ. Уый тыххӕй мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ культурӕни тынг рӕсугъд сомбон, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ма уӕхимӕ бакӕсут, цас рӕсугъд фестивальтӕй уагътам Центр народного творчества уым дӕр кусын. Ӕмӕ стыр диссӕгтӕн сас рӕсугъд мӕнӕм шы алы алы кары дӕр нӕм шы хуызӕн рӕсугъдмӕ талантливый молодежи. Мӕ мын у тынг ӕхсызгон. Уый тыххӕй ӕз тынг ныфсджын дӕн сомбоныл, тынг ныфсджын дӕн ӕмӕ алы къабазы дӕр нӕ культурӕ уӕджени тынг фидар. Сымах фӕрсы иуылдӕр мӕнӕ нӕ рӕсугъд молодежь иуылдӕр алцыдӕр уӕджени. Царды ма дын исты хъуыддаг баззад ӕнӕххӕстӕй, кӕцымӕ дӕ зӕрдӕ хсайы? Ой, ис мын ахӕм хъуыддаг, фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, йӕ кой нӕ кӕнджӕн Ирӕн. Хатыр. Фӕсивӕдӕн дӕ цы уынаффӕтӕ фӕндид раттын? Студияйы мӕ чызджытӕн дӕр фӕжурын, исты куы аразын байдайӕм, мӕ сразу сӕ бон куы афӕллайынч, мӕ сразу куы рхизынч или дӕр, уӕд сын зӕгъын, айдагъ кафты нӕй, фӕлӕ алцы хъуыддагы дӕр дӕ бон куыннӕуал у. Сӕрды мидӕг иуӕнуӕджени уӕ бон сӕдӕр нал у, бафӕлладыстут. Уӕддӕр ма дӕ бон иу цъус у. Уыдонӕн дӕр сӕм дӕ бон нал у, афтӕ дӕм касти, мӕ дӕ бон нал у лӕууын дӕ къӕхтыл, нӕ? Там на полупальцах или что там ӕрхызтӕ. Фӕлӕ ма дӕ бон уӕд иу цъус, фондз минут, 10 минут. А баспробма кӕм йӕ саразынч. Мӕ сын зӕгъын, сӕрды дӕр у афтӕ. Афтӕ мӕм куы кӕсы, мӕ всёйы сыдӕр хъуыддагы всё макуы уӕд Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ сыдӕр фӕндагы, сыдӕр целмӕ уӕм уже афтӕ куы кӕсы, мӕ тыхтӕ нал и, мӕ бон нал у, бафӕлладтӕн. Уӕддӕр ма цъус уӕ бон вӕййы алкуыдӕр. Фӕнды мӕ уын зӕгъын, мӕ Асы хомӕгты хуызӕн сты ирон адӕм, лисынч, лисынч, лисынч кӕмдӕр, лизӕм иуылдӕр массово куыстӕй куыстмӕ, сты куыддӕр. Ӕмӕ нӕ ферох вӕййы тынг важный момент ӕмӕ сӕрд у иу ӕмӕ хъуамӕ нӕ алыварс срӕсугъддзинад и, уый дӕр уынӕм, кӕрӕдзи дӕр уынӕм, кӕрӕдзи дӕр уарзӕм. Фӕнды мӕ уын зӕгъын, Макуы общий мын афтӕ цыдӕр стремлениты тыххӕй общий лишь бы мӕнӕ сӕрды хъӕзныгон, афтӕ уон, уфтӕ уон, уӕ мечтатӕй ма отказ кӕнут. Алкуыдӕр уын целӕн уӕд фыццагдӕр цы уӕ фӕнды зӕрдӕйӕ, уый. Алцыдӕр спроб кӕнут, алы кафты дӕр, зарды дӕр, медицинӕйы дӕр, уым дӕр, уым дӕр. Макуы ма садказываться кӕнут уӕ фӕндтӕй мӕ уӕ хъуыдытӕй цыдӕр выгодайы тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ сомбон уӕхицӕн никуы ныппарчыстут. Фӕлтау уӕхи алы фӕндагы дӕр гыццыл фенут. Жанна, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг тынг ӕнкъарӕнтӕ мын и. Рацӕггӕ куы сыдтӕн, уӕд тынг тыхстӕн. Тынг тыхстӕн уый тыххӕй мӕ сывӕллӕтты нӕ фӕсайджынӕ. Сывӕллӕттимӕ хъуамӕ рӕсугъд гомзӕрдӕимӕ. Уый тыххӕй ма алцыдӕр хатынч. Сывӕллоныл мӕ сценӕйы сайын мӕ бон нӕу. Тынг ӕхсызгон мын у, стыр бузныг уын, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Тынг тыхстӕн, фӕлӕ райстон тынг ӕхцондзинад, тынг стыр бузныг уын. Стыр бузныг дӕхицӕн дӕр рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм фӕуазӕг уыдзынӕ. Нӕмӕнгӕй. Уже базыдтон мӕхи куыд хъуамӕ алцыдӕр, в общем. Ой, нӕмӕнгӕй бузныг. Руслан, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фембӕлд куыд ацыд? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ос фембӕлд. Уый гъӕлнӕрдтӕ мофта тынг фӕсайджын ис. Бирӕ сӕртӕджы фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, особенно йӕ бакоста определенный щелдӕрты. Мӕ во многом сты мӕхи хуызӕттӕ. Мӕ я с ними согласен. Валерия, йӕ дзуаппытӕй дӕ зӕрдӕмӕ иуыл тынгдӕр кӕцы фӕцыд? Мӕ зӕрдӕмӕ йӕ дзуаппытӕй фӕцыд иуыл тынгдӕр йӕ царды тыххӕй кӕм радзырдта, куыд боцыдис кофемӕ Цолозӕй. Денис, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Жанна уемӕ ӕргомӕй дзырдта? Мӕнмӕ гӕсгӕ сыгъдӕг зӕрдӕ зырдтонимӕ фарстатӕн дӕр ӕргомӕй дзуапп кодта, стыр бузныг кӕй нӕм ӕрбацыди ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йын уӕд. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ансамбль ноджы размӕ цӕуа ӕмӕ бирӕ ӕнтыстытӕ кӕна. Нормально, не переживай. Мы сильные, мы справимся. Ӕз дӕм Пӕрӕстаты Тамила ӕмӕ Не переживай, я сама переживаю, ну что ты. Мӕ фарста ма Не нервничай, успокойся. Жанна, мӕ ном у Медойты Александр. Зӕгъай мо ӕфсӕрм кӕмӕ хуыддаг дӕр не интересно. Сӕй рӕсугъд стут иуылдӕр, сӕ как на подбор тынг.